Gokora twancherane ning'o obobe bore gati yaito, tokore amaya naende Nyasae atwabere. Ntoitaberanete aria? Onye toitaberaneti bono, obobe bore gati yaito. Egento nkere ntagete nkwane ekemo, imanye korangeria etimu gete, chitimu chire nkorangeria ibere. Eyemo, Omwana oyio ogwete korwa egari, timanyeti ase agwerete egari, akanyora abande bakamosusura kweri kweri, omoerio agakwa. Iga mbatebie ekegusii, onye gwakunete omonto oria okwete oria, onye kwamorutete nonye kwamokunete nekiara kiao, Origie enchera y'okwabera otakiona. Manya egari takogenda atinde kwari bobasi bosa igo, bosa igo buna ekiiro, gose bikirire namna hiyo. Nagendete marani ngatebia abang'ina baito twobane, abana baria babaitete, nkabatebia mwerorere. Rero ngotebigwa ng'a tiga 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 tiga, bana baria mbaiyo. Batantanire, abande nebite bakorigia goeta, abande nkiang'o, abande nkiang'o. Eng'ana eye nenkong'u onye naye omanyete onye kousekanete. Ochiche, timanyeti, oiche gose ng'ora iga I don't know, torigie enchera, Pastor Moronya nobara, na abagaka bande ntorigie, erorekane ng'a naki mokwaberwa. Egento baria mbakoba ata atiborie nenyomba bwate awesi. Togoita omonto omanye abana abaturire onye otwara bwoori otwara gose inki. Hakuna kitu kama hiyo. Kende egento egekong'u na usijaribu. Onye noaka omonto mwaka orore na bono oria tang'a agakure kumbe oyo omwabete nabo ere toramwabere ake otame gochia abwo. Lakini onye gogoitana takogokwa. Omwamaraika ng'a eyio, gose oria ogosaaba, ande goika onyore are kende, narakenyore tingomanya. So enchera erigwe, onde bwensi oroche ng'a nabete ang'e neng'encho eyio, inche timomanyeti buna akorokwa, timanyeti gose ing'a mbarabi, enchera erigwe y'ekegusii. Komoratake, lakini mokorora nainwe obusi, basi kaa. Namba ya kabere, abande baito bagoteba bare abanto baruete isiko, naende abanto bagacha ne chinsara batana korora. Norende bo, egento intwe tomanyete korwa chiraini ao ao, inche nomonto nakorire administration eye na iga, namenyire ase administration emiaka etari meke, nimanyete eki ngokwana. Abanto nabo barenge ba isiko na abaseitani. Totari kwebaki MCAs, abachumbe baito ba Gusii, tiga nabarabwo bakwane igoro y'eng'ana eye. Abagabana baito mbabere bare, Kisii na Nyamira, tiga bakwane igoro y'eng'ana eye. Abaseneta baito mbare bare, tiga bakwane igoro y'eng'ana eye. Aba women rep mbare bare, tiga bakwane igoro. Intwe twabetereria, lakini ne nokogania gwe council eye, tati nabarabwo buna abagambi tiga bakwane. Eye nero yagerete ekero tware gokwana na county commissioner igoro, tokamotebia ndugu yangu, kwana kuhusu hii maneno. Natoa msimamo wa serikali kuhusu hii maneno. Na tukakubaliana kabisa itakuwa vizuri watu wa serikali waongee kuhusu hii maneno, hata ingawa sio leo, hata kesho ama vile watapanga, wataongea juu ya hii maneno. Kwa hivyo tunaelewana. Omwana bw'omonto bakokwa. Onye noyo orenge goakwekabira eria nobe moyo, ebinto birabe korokwa ebirongo. Rigereria egento kerabe korokwa ebirongo. Manya ng'a ebi nebibago bitugire, ebi tari birongo. Na Kristo yari bariechache rigereria buya sana, abasacha ntoibore, abana baito mbareo, ntotagete baibanje okogambera obomaene. Ntotagete. Omong'ina iga akoagacha mwaye namaboko arenga, naende otagora mwaye namaboko arenga. Bono naboigo nare koboria abang'ina baminto, egekoro keria giakorekana ase abang'ina nekebe, naende twagekanire. Buna abang'ina baria barachera twagekanire, twagekanire. Bono nigo togoteba abang'ina twekei, twagache gusii yaito. Omoro mbwate gotebigwa pole. Ase engencho chigari chiaito nchiarutwe amagena, lakini ase engencho mwatebirie ng'a tari abafanyi-biashara bare koruta amagena, na abasubati aba baito abake bakobeka ekuperi, tobena bekomong'aina oruta rigena. Igo togoteba iga, Aye oria ogokora keumbu aa, keumbu chigari echi omwabiri oremo aria, agokorutera ebesa okoereria, oire omwana esukuru, okorutera ebesa okoereria, goakana enyomba gose goakwana ekiombe, erinde chibesa echi goisana goakwanera egento. Igo omorembe oyo nekeumbu chingaki chionsi. Arigete abanto bachete aiga bagacha koira amaara aiga ekiagera abagusii bamaete koba abanto ba gento ki eke? Bomorembe. Barebe banchire ng'a gaki rituko riare buna tokobaa omorembe oyio naende riamorembe. Ebiasara biaito tiga bigenderere, abanto baito bagore chiavocado na amatoke ekero bakogenda gochia Nairobi gose bakorwa Nairobi, ekiagera eke nekiage ki'endagera y'omogusii. Ekemoerio, omogusii korwa bogetutu, bomachoge, bonchari, bobasi, nyaribari, borabu, goika tosikane, naende tomanye naki omogusii negetinginyi ekeng'aini. Aba bono, lakini inchuo gocha. Egento omong'ina oyo nakore egento egekong'u iga iga. Omong'ina oyo gateba okwabera kobo, naende osaba, tasaba? Torabwati omong'ina, torabwati eng'ana yaye korwa abang'ina, totakosea. Ee, nenkwana eye mochie komomika gose moinabwe. Ateba okwabera kobo, naende osaba. Osabera nebiasara biria bibaregete bigenderere. Ngwancherana more abang'ina mwensi pi ng'a eng'ana ey'omong'ina oyo akwana, toyeungwe mokono, twange obobe, egasi yaito egenderere nokwaberana kobo. Mwetemire kabisa? Abang'ina na abarusirie ekiagera nakwanete ing'ana enkong'u ng'a abache kogoba ekegundu ase gete babe bosa, bakwane ing'ana enkong'u. Bosa emineke akorusia eria yasukia inse, orore chibere echi chimokongete korwa. Ogochura naye hapo utashangaa. Lakini bono omong'ina oyo obasabeire ribaga ng'a okwabera koboo amang'ana aya takora gento ki? Tairorerwa. Mbuya mono. Ikanyora. Rende rende simwarenge. Abagaaka baria chiamani chiria, na baria bonsi bimobegete uniform inchwe. Eyonsi yaika goika namatoke aria, totebiwe tore noyo esabu bibwate, toakane. Lakini onye atakabe symbolize ng'a echiro mbatundire mbaye igoro rero ne ecouncil amo nabang'ina ba Keumbu, egenderere abanto babe free kobagoria ebinto biabo ebi babwate. Ngwancherana tore boigo? Igo kabicheti bono ebinto ebi abibeka aa oyatenenere atakorere esabu. Igo echiiro gochakera rero ninwe mwayeigure amang'ina aba. Naende inche tingokorera bwecheche ng'ai omogaka oria echiamani ore. Aye omogaka oria igwanana nere barendere echiiro eye. Tari omosuana-suani oria, barende orie naende mwabashauri. Abana baria bagekoba bagokora amagoso, rigia enchera, nabo bagosarigwa, nabo bagokanigwa, gose banyare ng'ora. Igo ontagete tokorere abwo ng'a echiiro inki twakora rero? Toyeigore tiga? Ee, oyo ogototebia are esabu y'emesie eyio, neye, neria, namatoke ayio. Buna ekemanyererio gi'okoigora, tari ng'a nebiasara tware gokania onde buna bono baria bare gochia na ayande, togochaka eyio bono togotugora mochoko. Tosabe. Omonene Tata Nyasae, aye gwatorentire ense aa igoro gaki y'obokungu bwachire ense aa iga, tororere amaabera gaki omorembe oche. Gaki tinkoboria amange, toirane ase erieta ria Yeso Kristo Omotooria. Amina. Niko abang'ina bange ribaga, kwania abaye abang'ina abatenena. Barabwo bantebetie rende mbasabere pore, kwana ng'o barende nebiasara biabo. Gaki twasabire amabera aye nachete kengwa nachete na sigisiti nachete buna sigisiti eight ngatakera keumbu kombwate abana babere na abakini twana kororereke twasabire amabera gaki motwabere bina bionsi bitochake omwaiga gaki tiga bitosabere ayio agende agende are kabisa totiga totware omorembe kengwa buna kare orenge gaki tokonye omonene Yesu tosabere gaki omonene one tobe omorembe keumbu engima emoke igoro. Obobe borwa aiga nabana baito, ira ng'ora, ira ng'ora, omenyere, onyore egento ase okoragera korwa. Mbuya mono. Ira moikaranse. Mwaigure buna abang'ina bakorera. Nabateine omokende ase emiaka goetania abang'ina aye bare abamama. Abanto baminto ba keumbu, abanyori baye bonsi, mbuya mono ase okoba abanyemereri. Yare koba mabe abanyemereri, amagena namakweri iga amange mono, lakini mwarete abanyemereria ase engencho more abana ba Nyasae. Inche ngokwana ande ogokenga mono, nkamwana omoche oye achache ase akorokwa Nyamasege. Egento egento eke gianchandire mono omwaka gotundwa. Igo onde omwana bw'abayali bao. Abayali baria ase abanto ba Misiri bonsi, inche nabo ngwetogeria mono. Why? Bagenda omokungu, ogeire abana abache korwa nyarima, konyomete korwa nchara, igo keumbu, ekero abanto ba keumbu bachandegete, nainche bono enchande, ekiagera inche nomonyari wange. Ntagete gosaba inwe, abayali baria mwabekirwe ase etest eki motakani ng'erese goetania igo, oyo nomotego mwabekirwe, nagoeta more gose mori goeta, mwanche mochagoke gose mobwatwe. Mang'ana aya tagenderera, naki ekora inche maguti. Nabe omotang'ani kogora ebisukari ere ogana, yaani ekegori keria kiabegetwe ki? Ki'obosubwa. Omorembe oria oirane. Ekero togokora studies, baria bamanyete egesongo, income per capita, yaani abanto bamenyete buya ase Gusii nabanyarwanda. Emanye gotoka ebinto biria bikogera mwatiira mono, mwanyora chibesa, na abanto mbari kobigora, kobigendererete kogunda. Igo nainche momachoo, igo ogotaga abanto inche ebogochoo. Mwasabete, mwakwanete amang'ana amakong'u. Oyotegererete obwate amato, nayaigwete. Abagokora ayanga buna aya bagotoretera, Kaini oitete oyomwabo, egesaku kiaye nkiagendererete. Ekwere Kaini mwatebire, egesaku kiaye nkiagendererete. Abanto baminto ba Gusii banyari ba keumbu. Togende tomenye nomorembe, Nyasae natwanchete,